Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Malaysiar furan fordana montiri zibá niki Tun Doktor Mahathir Mohamad asé, íbar babute onorá ziyán fusár goródde asé, endilla óiye dé no mamala, buijjó né, onorá buzí faror. Buijjó né, onorá ze niki serious báfodde asé eriya, buijjó né, asól hákikot onoráre aññí zanai. Te onorár bútore bout báiyainde añáre eçé post, hokkán post diyóre añáre sual goijjé, yá ki hoiyé dé en hoiyóre, bout ke no buzí baade yó ar dhoilla hoóde añáre endilla sual goródde asé. Háir, aññí dóri óre no hoóir, zorur no dé tolla. Toi asól ki óiye dé mamala onoráre hoói, aijja tarík óilde 6 tarík Januari 2026, aijja din óilde mongolbar. Te asól hákikot mamala óilde kiyán hoódde hoilé, aijja Januari macór 6 taríkor din Malaysiar zibá niki furana fordana montiri Doktor Mahathir Mohamad asé, íbaye ítar góror mazé lora sora goródde thaimor mazé íbar hundor mangular ziyán niki dendhakor ziyán niki cáitta añddi asé, buijjó né? Fori baade añddiyan báñgi giyé goi, buijjó né? Te mamala óiye dé mani ki no hoó, hóbor zanaiyé dé motafe aijja binna 7 baze 30 minitor mazé. Te zehón duk faiyé, dendhakor hundor mangular añddi zehón báñgi giyé goi, íbare sida hospitalor mazé, ziyán niki hospital IGN asé dé asé, yíanor mazé loi giyé goi, loi zai baade hospitalor mazé elaj gorér, ar ze thaimor mazé íbare hospitalot loi zadde asé, íba mani endilla úcor mazé asé, buijjó né, sóiyi salamot asé, sirif bútore añddi báñgi giyé goi diba, buijjó né? Toi yar baade íbar babute mani ki no hoó, tahkikat gorí baade doktor adde íbar family member ze niki asé dé asé, zibá niki, for example hísafe hoitó sadde no hoilé, zibá niki setiausaha Sufi Yusuf hoiyóre asé dé asé, íbar babute hoiyé dé Doktor Mahathir Mohamador babute íbare elaj soler, doktoror torfóttu hoiyé dé mani kessú cátta laibo, hé cátta laibo hospitalor mazé íbattu, kiyólla hoilé burá hal ói giyé goi, boic ótor uore fara giyé goi dé hísafe añddi zura lon beci asan no. Yar baade yó doktoror torfóttu zeddúr kucíc gorán asé dé asé, eddúr íbare kucíc gorér. Toi incállah íba hárattu hára bála ói zait giyé fare, en hoiyóre hoiyé. Yar baade ar zibá niki Malaysiar fordana montiri Dato Sri Anwar Ibrahim sábor torfóttu ki hoiyé dé en hoódde hoilé íbar fotó dóriyóre. Yáni Malaysiar zibá niki fordana montiri Dato Sri Anwar Ibrahim asé, íba adde tañr wife, mani bou zibá asé, zibá niki Dato Sri Doktor Wan Aziza asé dé asé, ítara duní zone mani ki no hoó dua gorér, mani zibá niki Tun Doktor Mahathir Mohamad asé dé asé, íba mani hára mani cáfa ói zaibolla goiyóre, aró dhoilla borilla hoitó sadde no hoilé lamba asé, ze niki duar sáte sáte ítara social media mazé yó yían lekíyore zanaiyé, hotá óilde endilla, buzí faijjó né báiyain ól? Te onorá ziyán thárodde asé endilla no, te íba sóiyi salamot asé, alhamdulillah. Te añára Rohingya ókkole íballa dua gorí, Allaye tañre háyatore lamba gorí dibolla, ziyán niki duk faidde asé, yían hára cáfa gorí dibolla, eddúr eriya, buzí faijjó né? Te faille onorá comment or mazé hámaka íballa uggúa dua goríba, hás gorí añára Rohingya báiyain ókkol ze niki así. Te añáralla bóliyore honikka hóraf no, añáralla bóliyore bekkún gom. Buijjó né, zedún mani Malaysia decór montiri ókkol guzori giyé goi, ehón soledde asé, añáralla bekkún gom, añáralla honikka hóraf nái. Toi afosor mazé bec somóit fare, ín tarár decíttalla óibo dua, añáralla bóliyore bekkún gom. Ji, ji, assalamu alaikum.